لله رب العالمين. والصلاة والسلام على سيدنا محمد الكريم وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد. Yang geutanyoe muliakan dan hormati pada gurée geutanyoe, Imum, pada gurée-gurée geutanyoe mandum nyang hadir pada teumpat nyang sangat mulia nyoe, dan nyang ulôn tuan muliakan dan hormati pada seluruh jamaah hadirin kaum muslimin yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allah Subhanahu wa Ta'ala neubri thée keupada tanyoe seulaku hamba-Nya nyang disayangi oleh Allah. Tanyoe sibagai umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ummati ummatun marhumah, umat lôn umat nyang disayang oleh Allah. Pakon teuma geupasoe lé Allah seubahagian dalam neuraka? Itu karena kerja tangannya, kerja dirinya. Maka neubri thée oleh Allah kepada tanyoe seulaku hamba-Nya bahwa tanyoe geupeujeuet oleh Allah di ateueh peurmukaan donya nyoe seumeuntara untuk Allah meuuji siapa yang ketika kembali kepada Allah, siapa yang lebih baik amal. Bak watée tawoe bak Allah teuk, soe nyang leubeh gét dari seukian hamba amal nyang geupeugét lé Allah. Firman Allah, "Inna ja'alna ma 'alal ardi zinatan laha linabluwahum ayyuhum ahsanu amala." Supaya Kami uji mereka, siapa yang paling baik amal. Maka, apapun nyang na di ateueh donya nyang seuakan-akan indah, nyang seuakan-akan nikmat, itu Allah ciptakan hanya sebagai sarana buat tanyoe untuk ibadah, untuk tapeubuet taat kepada Allah. Keunikmatan nyang na lam donya nyang Allah peugét bukan untuk meunikmat-nikmat. Seunang nyang Allah bri lam donya nyoe, kon seunang nyoe untuk tameuseunang-seunang, akan teutapi nikmat nyang neubri oleh Allah, seunang nyang neubri oleh Allah, itu hanya sebagai sarana untuk, ya, talaksanakan ujian apa yang diuji oleh Allah, sebagai fasilitas untuk tanyoe tapeubuet ibadah kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maka nyang Allah peugét nyang na di ateueh bumoe nyoe, nyoe kon untuk peulaloe deungon peue nyang na di ateueh donya. Allah neupeugét kon untuk meulalaikan hamba-Nya, karena Allah sangat-sangat sayang kepada hamba. Sebagai fasilitas mantong sebagai sarana mudah untuk talaksanakan ibadat. Kalau oleh hamba selalu nyang dipandang donya nyoe dan peue nyang na lam donya nyoe deungon mata kepala. Mereka tidak memandang dengan mata hatinya, maka hinoe pun hamba itu sangat bersungguh-sungguh di dalam mencari penghidupannya dan mengelalaikan apa yang disuruh oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kalau peue nyang na di ateueh donya nyoe hanya nyang dikalon deungon mata ulée, tidak dipakai akan mata hati, maka bersungguh-sungguhlah mereka, segenap pikiran mereka, segenap tenaga mereka, kesehatan mereka, harta mereka, malah usia mereka hanya bersungguh-sungguh mereka pakai pada mencari akan kehidupan dunia, lalai mereka daripada apa yang disuruh oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hana keureuja dalam donya nyoe. Peugah lé ulama, hana keureuja lam donya nyoe. Keucuali keureuja tanyoe bak nyang Allah yue. Hana buet lam donya nyoe nyang paleng agong. Hana keureuja lam donya nyoe nyang paleng agong, paleng teuhoreumat, keucuali keureuja hamba itu pada nyang disuruh oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dan tidak ada yang dicari dalam dunia ini, kata ulama, kecuali yang disuruh oleh Allah untuk mencarinya. Hana nyang tacari lam donya nyoe nyang paleng gét, selain daripada nyang Allah yue untuk mencarinya. Geutuléh lam kitab, "Ijtihaduka fima dhamina laka, wa taqsiruka fima talaba minka, dalilun ala iltimasil basirah." Bersungguh-sungguh dalam mencari apa yang telah dijamin oleh Allah dalam kehidupan duniamu, wa taqsiruka, dan taksirmu, lalai engkau membiarkan pada mencari apa yang dimohon, dituntut daripadamu oleh Tuhanmu, itu tanda hatimu padam, tidak nampak akan akhirat. Pikiran yang sangat sempurna geubri lé Allah, dihabiskan pikiran itu hanya untuk mencari kehidupan dunia. Tenaga yang diberikan oleh Allah, kesehatan yang diberikan oleh Allah, hanya tenaga dan kesehatan, kekuatan dipakai bersungguh-sungguh mereka mempergunakan semua itu pada mencari kehidupan, sedangkan Allah tidak menyuruh. Yang Allah suruh mencari kebahagiaan akhirat, yang neuyue kepada hamba dan Allah untuk mencari syurga yang sebenar-benar kesenangan, untuk mencari kebahagiaan yang sebenar-benarnya hidup kekal abadi, bukan untuk dihabiskan untuk mencari apa yang ada dalam dunia ini pikiran, hingga han sép pikiran tapakai untuk akhirat, han sép teunaga lé bak tacari akhirat, han sép lé sehat bak tacari akhirat, pajan barô meuri. Watée kulét tam rapat deungon teuleuem. Ya, bak watée kulét mi tam rapat deungon dagu. Ya, ka ruhu aneuk mata, ka lurôh. Han sép lé teunaga, han sép lé keukuatan, keuseuhatan untuk dipergunakan pada apa yang disuruh oleh Allah dipergunakan. Tanyoe ka maklum mandum, hana nyang geuyue lé Allah bak hamba, "Wa ma umiru illa liya'budullah." Tidak disuruh mereka kecuali ibadat kepada Allah. Tidak disuruh mereka kecuali ibadat kepada Allah. Nyan nyang geuyue lé Allah. Maka neukheun lé ulama, nah, pakai bak nyang disuruh itu sebaik-baik pakai. Nah, sampai harta pakai bak nyang disuruh oleh Allah, tidak dipakai pada yang tidak disuruh oleh Allah, itu sebaik-baik pakai. Keupeue Allah bri teunaga keupada untuk tapakai keunan? Keupeue Allah geubri pikeran akal untuk tapakai keunan bak geuyue? Keupeue Allah geubri seuhat geutanyoe untuk tapakai keunan? Keupeue Allah geubri harta untuk tapakai keunan sebagai sarana, sebagai wasilah, jalan untuk pakai bak ibadat nyang geuyue oleh Allah? "Linabluwahum ayyuhum ahsanu amala." Ayat laén, "Wa ilaihi turja'un." Kepada Allah dikembalikan mereka. Ka tawoe u Allah. Nyan hinan deuh soe nyang paleng gét amal. Kan peulaén, soe nyang paleng gét amal. Maka lam hadis diceritakan dari Allah kepada Nabi tanyoe, maka Allah geuseubut lewat Nabi tanyoe, lisan Nabi sallallahu alaihi wasallam, ketika nyawa berpisah daripada tubuh, maka malaikat Izrail geujok nyawöng nyoe bak malaikat rahmat meunyoe nyan ureuëng gét. Geujok bak malaikat rahmat. Malaikat rahmat dinaikkan akan roh itu tembus ke langit sampai trok keudeh u Illiyin. Ya, kheun ulama, pat teuh Illiyin nyan? Illiyin itu di bawah Arasy. Ya, saboh peundapat di nyang Arasy. Ya, peubuet keudeh, gak peuleumah rapor, gak peuleumah hasil amalan nyang dikerjakan, nyang ka lheueh geubri watée lé Allah dalam donya nyoe. Ureuëng baik, nah, gak peuleumah buku. Ya, lam Al-Quran, "Inna kitabal abrari lafi illiyyin." Sesungguhnya kitab orang-orang yang baik lafi illiyyin, di illiyyin. "Wa ma adraka ma illiyun." Rasul lôn, na gata teupeue peue teuma Illiyun nyan? Kitabun marqum, yashhaduhul muqarrabun. Kitab nyang meutuléh, kitab nyang teucatat, rapor udeb nyoe, buku udeb nyoe nyang Allah peuék malam nisfu Sya'ban. Idéh di Illiyin meususon kitab orang-orang yang berbakti kepada Allah. Maka teubiet nyawa, ya, jak kalon nyan lé hasil. Karena Allah geupeugah keuneuk uji. Geutanyoe ikot ujian jameun. Uroe Rabu, uroe Sabtu cok rapor. Meunyoe tanyoe carông, galak lé puléh tacok rapor. Na hadiah-hadiah, heboh jameun, galak lé. Nah, maté jak cok rapor, bukan peulaén. Yashhaduhul muqarrabun. Nyang Allah geupeugah, sigohlom neupeuleumah bak tanyoe, Nah, amal itu, buku itu, ya, disaksikan oleh malaikat-malaikat muqarrab. Kagum mereka. Hebat that lagu manusia, ya. Ya, berbangga Allah dengan mereka sehingga Allah menampakkan rapor tanyoe bak malaikat. Hai malaikat, lôn kalon rapor hamba lôn. Ya, bak watée lôn tanyong bak gata, "Wa idh qala rabbuka lil malaikati inni ja'ilun fil ardi khalifah." Qalu ataj'alu man yufsidu fiha wa yasfikud dima wa nahnu nusabbihu bihamdika wa nuqaddisu lak. Ketika lôn tanyong bak gata nyang keu nak keu khalifah lam bumoe. Ya, peue gata jaweueb? Ya, patutkah engkau jadikan orang yang ketika di dunia, di bumi mereka berbuat kerusakan dengan bermaksiat kepada-Mu, ya Allah? Mereka bertumpah darah sabe-sabe droe, meucang-cang, meuprang-prang, meutimbak-timbak sabe droe. Nah, na patut Allah nak peugah? Nak peugah. Nah, peue kheun Allah, "Inni a'lamu ma la ta'lamun." Keu malaikat, kamoe hinoe ibadat, kamoe membaca subhanallah wa bihamdi. Ya, tasbih kepada-Mu. Nah, awaknyan yub, sabe-sabe droe meucang-cang, ya Allah. Sabe-sabe droe paki, ya. Imak cit droe nyang neuyue tai peubuet, nyang neutham nyang peubuet. Bèk na peugah keudeh. Kheun Allah, "Qala inni a'lamu ma la ta'lamun." Lôn leubeh teupeu. Ya, nyoe gata peugah, tapi na nyang göt. Na hamba-hamba lôn nyang taat, nyang patuh keupada lôn. Nyoe kheueh peugah, ka peuleumah. Ya, berbangga Allah dengan amal tanyoe hamba. Ya, keu malaikat nyoe pih meucahya rapor, meucahya. Tapi sibalek jih lam hadis, lheueh geucok nyawöng lé malaikat Izrail, geujok bak malaikat adeueb. Karena roh dan tubuh itu, ya, roh dan tubuh yang khabis, khabis dan khabisah, jeuhet, ya, fujar, geupeuék lé malaikat, han lewat pintoe langèt. Ya, han geupeuidin lé malaikat jaga langèt untuk lewat. Ya, geucok geutiek u yup. Ya, seperti jatuh na beulalang. Rhot u yup udeh, oh, rhot. Jak eu buku. Jak kalon, naudzubillah, jak kalon rapor. Ya, inna kitabal fujjari lafi sijjin. Sesungguhnya buku, nah, orang-orang jahat. Geuboh makna orang jahat, pertama kafir, yang kedua mukmin asi, nah, mukmin maksiat, nah, yang tidak patuh kepada Allah, lafi sijjin, sungguh di dalam penjara neraka, dalam kerengkeng batu besar yang berlobang, yang di dalamnya teuka geupasoe buku rapor. Nyan geupeugöt tanyoe lé Allah di ateueh peurmukaan donya nyoe hana laén. Nah, untuk geuuji lé Allah. Nah, ketika maté teuh, siapa yang lebih baik amalnya, bukan yang lain. Maka Allah Subhanahu wa Ta'ala, ya, lam Al-Quran, ya, geupeuingat tanyoe hamba bèk sampai, ya, menyesal ketika kembali kepada Allah dalam keadaan yang teungoh seungsara watèe tawoe kepada Allah, dalam keadaan celaka yang Allah dan Rasul-Nya tidak mengharapkan lagèe nyan. Neuraka geupeugöt keu ureueng kafé, kon keu ureueng mukmin. Uiddat lil kafirin. Kon geutanyoe. Cuman meunyoe ureueng mukmin, neubi lé Allah neuraka, neubi. Nah, Ilakée di neuraka lé ureuëng nyan, ya Allah, jahannam. Tapi yang sebenarnya itu Allah menciptakan kepada kita orang mukmin surga. Ya, neraka itu untuk orang kafir. Nyan sayang Allah kepada tanyoe. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ya, beliau, ya, mengingatkan akan kita, "Badiru bil a'malis shalihah." Segera olehmu dengan amal-amal yang saleh. Pakon Nabi geupeuingat, bék menyesal ketika ditinggalkan akan dunia ini, tidak lagi kembali ke dunia ini. Fasilitas leungkap geubri lé Allah. He, fasilitas geubri lé Allah. Nah, tapi disia-siakan akan fasilitas nyang geubri lé Allah. Pakaian geubri lé Allah untuk ibadah. Kenderaan geubri lé Allah untuk ibadah. Nah, makanan geubri lé Allah untuk ibadah. Maka minta kembali lagi ke dunia ini, nah, untuk, nah, taibadat. Badiru bil a'malis shalihah. Nah, segerakan olehmu dengan amal yang saleh, kata Nabi sallallahu alaihi wasallam. Baik amal saleh itu amal zahir ataupun amal batin. Kheun Nabi bak sahabat, "Sahabat, nyoe bék tawoe ilée," kheun Nabi. Ha, bék tawoe ilée, dak teuk, ha, trok ahli syurga. Kita peugah amal saleh batin. Trok ahli syurga dak teuk. Preh sahabat tamong sidroe ureuëng agam. Biasa ureuëng agam. Ureuëng biasa. Agak woe je. Singoh kheun Nabi, nyoe bék tawoe ilée, dak teuk trok ahli syurga. Ureuëng thot tu lom. Peunasaran sahabat. Singoh kheun Nabi lom bék tawoe ilée, dak teuk trok ahli syurga. Nah, ternyata nyang tamong masjid ureuëng thot. Peunasaran sahabat, peue amai nyang gobnyan. Nah, sehingga Nabi neupeugah asoe syurga. Kheun sidroe sahabat, "Wahai laki-laki, wahai fulan, izinkan kepada lôn, lôn jak u rumoh droeneuh, lhée malam, lhée malam lhée uroe." Göt, göt. Gak lom. Nah, trok keudeh. Nah, kalau teupeu Ya, buet geuh, buet geuh biasa-biasa. Seumayang, biasa, watée Arabi lé, Arabi ukai kan. Watée akoh naleueng, akoh naleueng. Ha, watée apa boh kurma, buet boh kurma. Nyan kon mulai beungoh sampai seupôt ibadat. Kon dari seupôt sampai suboh lom. Geutanyoe biasalah. Jak lampôh, jak lampôh aja. Nah, kita kon naleueng, kon naleueng. Nah, tak rapi leumo, rapi leumo. Nah, penasaran kan? Penasaran kan? Tanyong tu, nan teupeu. Rasul, nah, lhée geuulang-ulang peugah lôn asoe syurga. Keupi ureuëng agam. Han teubayang keudroe. Maka, tanyong, peue keulebihan droeneuh? Hana teupeu peugah lé, peugah lé. Nah, na, jaweueb, ilôn nyang na, ya. Pertama, nyoe inoe likot, ilôn hana pernah lôn sakiti makhluk Allah. Ya, hana pernah. Óh lheueh nyan watée lôn éh, lôn éh malam, sigohlom gleh até lôn keu seusama, nyan gohlom teungoh. Lôn peugleh até lé keupada benci keupada seusama, óh lheueh nyan dengki keupada seusama. Nyang keulhée watée jaga suboh. Cita-cita lôn nyoe seulama jaga lôn sampoe teungeut lam teumalam lom, han lôn peubuet-buet nyang buet nyan meunyakiti makhluk Allah. Nah, hana beda lôn ngon makhluk Allah. Han lôn peubuet saboh buet nyang buet nyan meunyakiti makhluk Allah. Nyan nyang na lôn jak. Nyan lôn peugleh até lôn, lôn jazam até lôn uroe nyoe bék rôh jaroe lôn meunyakiti orang. Uroe nyoe bék rôh babah lôn meunyakiti orang. Uroe nyoe bék rôh jaroe lôn, teunaga lôn untuk mengambil milik orang. geujazam sabe-sabe. Rupanya nyoe watée nyoe. Ya, amal, ya, nyang Nabi neupeugah, "Irhamu man fil ardi, yarhamukum man fis sama." Sayangi olehmu makhluk Allah yang ada di bumi, niscaya kamu disayangi oleh makhluk Allah yang ada di langit, malaikat sayang. Ya, malaikat sayang. Nah, sehingga Sayyidina Umar, ya, dan sebab nyoe beliau ridha Allah, ya, jeuet, jeuet. Peulihara cicém jeuet. Tapi até geuh Sayyidina Umar. Nyan ban sayang makhluk Allah. Dia kalau na citra, ya, tapeuleueh deh. Hana lôn peuleueh, tapeubloe keu lôn. Ha, dit na keuboh yum. Geubloe, geupeuleueh yum. Ha, rupanya até geuh keu cicém sayang. Keu sidom sayang. Pandangan beliau, ya, itu sama-sama ciptaan Allah. Sama-sama makhluk Allah. Ha, nyan sayang. Artinya sesama manusia. Nah, hindari akan perkara yang menyakiti orang dengan Allah, ya, laksanakan tugas yang ditugaskan oleh Allah. Ya, trok sidroe sahabat, "Kok iya neubeuraka, ya Rasulullah? Kok iya?" Ya, keu Nabi meunoe mantong. Ya, ya. Wa syahada, laksanakan salat, kewajiban-kewajiban nyang diberi Allah tapeubuet, lalu nyang sesama manusia jangan engkau menyakiti. Nah, dengan nyan terlepaslah engkau daripada bahaya neraka. Nah, nyan kita terjaga, nah, bersenanglah hatimu, bergembiralah hatimu, Allah akan menyampaikanmu ke dalam surganya. Hana brat-brat lagi nanti, ya Allah. Nyang geuyue tapeubuet mandum, nyang geuyue nyan, tapeubuet mandum. Hana geuyue lé Allah nyang tapeubuet. Nah, maka kadang-kadang salah pandangan manusia, nah, dipaksa droe jih bak buet nyang hana geuyue, kemudian dibiarkan droe jih dan ditinggalkan bak buet nyang geuyue, nyoe nyang salah. Nah, maka karenanya, mudah-mudahan tanyoe diberi kekuatan oleh Allah, beutôi-beutôi gét tanyoe oleh Allah untuk tapakèk droe bak nyang geupakèk untuk taikot ujian daripada Allah Subhanahu wa Taala, sehingga nanti watèe meuninggai tacok rapor. Nah, deh deungon lilin tacok rapor, taeu dit na amal nyang ka deuh nyang kerjakan. Nyoe mantong sebagai pelajaran singkat. Mudah-mudahan manfaat kepada kehidupan pribadi dan kepada hadirin yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Taala. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. عباد الله، اتقوا الله وأطيعوه لعلكم ترحمون. وتزودوا فإن خير الزاد التقوى. قال الله سبحانه وتعالى: وبقوله يهتدي المهتدون. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. صدق الله العظيم. ربنا. الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعه. عباد الله، اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم اغفر لنا وللمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات برحمتك يا أرحم الراحمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ولذكر